Non neli pini ning kachengsam pen Langslet KKCA pu amei pini, War Amei an neli ning chepakarong dun pen calendar hini en dunlo. Pen ning kachengsam mate neli kachinghon chepajir dun pu alam an abang pinilo neli lam ke neli ta la-an le kethek-o kali de bo. Lasi to keklem dam atum an abang ke to alanglitum ta mesenlo, chorolo. Non ephrang kevang aphan abangsi non alanglitum aphanta ahirjume pidunlo, kurang thulo. De. Pi nelitum dak Aron Barim Armung Chingrum Ameipi along kachetongdun korte ingjir pen kadokave pen ta itum ning cheparong. Lasi nelitum abang ke KKCA Havar Amei lapen nelitum Longbinjar Havar Amei pensi neli pu-iklo. Lason armung Chingrum Ameipi kedo longkok lapen Chingrum along ke kopai keme pusi pulo. Lasi nelitum KKCA ahin pen ta la-an sose kepangtangji aphan nelitum chesik chedang ponnang lapen moning aningkan kevang ta lason thaksi nelitum klem ponbomnang. Lapen non KKCA Havar Amei tin do aphan ta chunrilo, la-an sose si ilitum pangtang nanglang. Ilitum arjutang, itum aron, itum anim, nim isi, ning isi, itum nang iphan la-an sose si neli nanglitum aphan chunrilo, kardom. Kolom. Aron Barim, pulote isi bang son light le si. Ne mata nang chetonglo. Donang langlo. Sota ning arong ekdom arong ning arong piklo, masa nang chetonglo. Kadokave ta ning cheparong nang. Sota ning arong. Hamphang arat ta ning cheparong nang. De ho, sota kardom. Alangliphan ta subscribe dunnon, lapen ke comments, like pidun iknon, la alangli YouTuber aphan ta ho, kardom neli ahin pen ta.